Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv aqcawq-anr bitawq naeq-eu deuq shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif luf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf. Mirtsaq khoertav shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae, haiq muir-eu jeq jav-eu baqdanae, garkawv ghawqmya jeq yatanq puq luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, ngaq-anr nae daq-awr nae, aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer bosav taef-a laer aqduimaf hageuf kar-eu. Tiqdeuq aqnav zaq nar-eu baqdanae aqma aqda nuima cawv noeqshaq noeqyanq luf-eu jawr mae. Tiqdeuq aqnav aqma aqda nar-eu gawr baqdanae zaqdeuq noeqshaq noeqyanq luf-eu jawr mae. Tiqdeuq aqnav aqpiq aqbawr nar-eu gawr baqdanae zaqdeuq uvdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq keuvni noeqshaq noeqyanq luf khawf jawr mae arlawr. Teumirnae mirtsaq khoertav garkawv ghawqmya jeq jav-eu lafkhoer, aqduimaf-anr khawf Sanqpaq Miqyaer nar yawdaef bidaef laf-euq heu-aq, sharnoeq paq-aer ghae mya arlawr. Tiqpov tiqnav arlawr, khoertaef mr-eu aqdui-euq dawqpae jawr-eu maqaer, garmanr jawr-eu maqaer, aqdui-anr jabu-eu, aqdui-anr jadoer-eu, aqdui-anr ngaq gha-eu, aqdui-anr muir-eu ghawqmyani par jawr-a siq arlawr. Teumirnae tiqjeq maqngeur-a nyir deuq-or, mirtsaq khoertav aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq maeq-eu shuq jeq-aer maqaer, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, haiq muir-eu jeq maqaer, aqcawq jabu jadoer-eu jeq, aqcawq naq gha lar-eu jeq, aqcawq ngaeq teq aer teq lar-eu jeq, aqcawq muir-eu jeq, tser jeq yar jeq aqdui yatanq puq luf khawf, Sanqpaq Miqyaer nae lavsav taq-euq arnan tiqnan jav taef-a. Khoerngae nan Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr nuisar of-eu jeq biflaf taef-a. Aqmeq. Arnan khoernan aqduimaf dawqkar-euq tawrma-iq iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer muiq-eu aryamq biflaf mirnae, aryamq maqbi Sanqpaq Miqyaer-euq jarlif dawqkawq tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan nga taq laer ngeur nar, Maqli nae ngaeq-euq dawq-anr aqduimaf dzawgeuf ma arlawr. Maqli-euq maeqboeq nae ngaeqdov-euq dawq, Maqli-euq maeqboeq nae ngaeqdov-euq dawq baqdanae, Maqli-euq daefzir-aq heulof ghae lawr nya laer aqdui-anr siqlar-euq mae. Teumirnae aqduimaf ngaeqdov laf-eu dawq-anr sharnoeq-awr nae, aqdui-euq daefzir aqjox ghae nya laer siqlar-euq mae. Aqduimaf tiq ghaq lof gui nae dzawgeuf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 1 yawzaq 46-anr nae maeqhu paw aqduimaf guigui-aer dzawgeuf ghae ma arlawr. Lurkaf yawhuiq 1 yawzaq 46 nae maeqhu paw aqduimaf guigui dzawgeuf ghae ma. Khoerngae Maqli aer-eu, Ngaq-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Ngaq-euq saflar khawf ngaq-anr kakhof-eu Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer duidui mir-a. Gaq-euq nyir deuq, iqnan heugar video bae narhaq luf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr luf ma lor. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq huiq-eu manr-eu ghaq mae. Yawqjeq navluf bae-euq yawsanr mae. Nawr-aq ngamaf ghaq ghoeduq ghaq sharduq ma. Nawq-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq-eu saeqkhanq saer huiq luf. Iqnan keuvni ngamaf-anr bidaef keuv naeqlaf-euq, iqnan keuvni jawrshar bidov naeqlaf-euq, iqnan keuvni bidzaq bidawr bidm bighaq laf-euq guiqlanq huiqmya. Nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma laer Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr luf ma lor nyir deuq-or. Aqduimaf Jarlif ardeuv-anr Maqli-euq maeqboeq nae dovlar-euq tersar-anr aqyawf dawq yawf-aer guigui-aer dzawgeuf kar-eu. Maqli-euq daefzir-aq heulof ghae daefzir nga laer mawrlar nya arlawr. 47-anr jawr bof, 48-anr jawr par boftaq nga. Aqjeq mirnae aernar, tiqpawf-iq khanqsaer maqjav-eu aqyawf-euq zaqkhav-anr aqyawf hawnaeq laf-euq mae. Aqkar nar, tiqzir shar-aer tiqzir guiqlanq huiq-eu zaqmiqzaq laer kur taef-a. Yawzaq 48-anr heulof boftaq nga. Maqli-euq maeqboeq nae dovlar-euq tersar aqjox dovlar-euq nga. Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Ngaq-anr kakhof Miqyaer-euq lafkhoer khawf ngar laqkhaq caer duidui mir-a laer aer-eu mae arlawr. Yawzaq 47 mae arlawr. Yawzaq 48-anr jawr par taq nga. Aqjeq mirnae aernar, khanqsaer tiqpawf-iq maqjav-eu tsawrhaq deuq-anr, khanqsaer tiqpawf-iq maqjav-eu aqyawf-euq zaqkhav-anr aqyawf hawnaeq laf-euq mae laer aer-eu mae. Iqnan aqdui-euq daefzir arlawq ngaq-anr nae daq-awr nae khanqsaer maqjav-eu deuq, ngaq lof-aer shaq-eu deuq, ngaq lof-aer zanq-eu deuq, ngaq lof-aer khanqsaer maqjav ni jawrluf-eu deuq, nuima maqcawv ni daef kar-euq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr tiqnan hawnaeq laf taef-a. Aqmeq. Maqlir heulof-aer paraer-eu mae. Aqkar nar tiqzir sair tiqzir guiqlanq heu zaqmiq laer kur taef-a. Aqyawf-euq daefzir aqyawf, aqyawf-euq maeqboeq aqyawf ghmq kaq-eu mae. Arlawr aqduimaf mirtsaq khoertav haw ghae sher. Mirkhanq tiqkhanq nar Maqlir-euq mawrkawr taev taq-awr nae, meuqdoe baf baf-aer meuqdoe tawq tawq-aer cancan-aer taqhuiq luf mae. Arlawq Miqyaer-euq aqma laer arlawq. Aqduimaf nawr-aq tiqteu tiq nmr maqjan arlawq. Aerkhawf ni heulof janr khawf jav mae arlawq. Miqyaer-euq aqma laer pawqtsuif pawqdawq dawqdawq-aer tanq khawf myav jawr mae arlawq. Heudeuq nawr-aq taq-awq. Aerkeuv mawf-eu ghaq guiqlanq huiq-eu zaqmiq laer noeqkeuv luf nga laer mawrlar mir-a arlawq. Guiqlanq huiq-eu zaqmiq laer muiq-eu shawr-eu zaqmiq laer noeqkeuv nae-aq kakhof jeq nmr maqza nya. Yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Mqmaq byav-ir daef-eu jeq maqza nya. Miqyaer mirkhanq-anr maqya dzawr ler-a. Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar. Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu keuvni kakhof jeq maqza nya. Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu keuv mqmaq byav-ir daef jeq maqza nya. Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu keuv Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar. Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu keuvni Miqyaer-euq maqsiq oetsaq-eu dawr tsawrhaq laer Miqyaer maqsawr naeqlaf. Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf-eu keuvni Miqyaer-euq maqsiq tsawrmuiq tsawrshawr laer Miqyaer maqsawr naeqlaf. Yeqsur Kali-anr maqjan, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu keuvni mq khoertav aqduimaf-euq tsawrmyanr jarlar maqdawv-anr naeqlaf-eu Sanqpaq Miqyaer. Aerkhawf Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf ghaq-euq deuq, Maqlir-euq daefzir-aq, shawrjaev ni Miqyaer-anr guvyar yeu yeu baw baw-aer, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer, Miqyaer-anr ciq ciq manr ciq manr-aer daef-euq tiq ghaq nga laer mawrlar nya. Heulof-aer daef-euq tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif nga. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr ciq ciq gor nga. Aqyawf-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer zmq-anr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bidaef le nga laer mawrlar nya. Arlawq, teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir, yawqha-euq daefzir yawqha taqhuiq-eu nuima byaerdzae kar-euq, yawqha yawqha janr ghae nuima byaerdzae kar-euq, ngar nya ma, ngar bym ma laer, ngar pyurshuir pov nya ma laer, ngar pyur jav ma laer noeq nuima teu byaerdzae kar-euq, ngamaf armur huiqdzae ler, ngamaf uqduq tanqnymr huiqdzae ler, ngamaf armaf myav dzae ler, ngamaf kawryaeq-awr sar nya ler, ngamaf kawrtae-awr sar nya ler, yawqha-euq nuinoeq nuilov heudeuq byaerdzae kar-euq, yawqha aqcawq khoertav janr-aer mawf-eu jeq mawf-eu nuinoeq heudeuq byaerdzae kar-euq, yawqha-euq daefzir yawqha taqnyir-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer ciq ciq manr kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer aqduimaf yawzeu baw kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer aqduimaf laqkhaq caer kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer-aer shaqkhawf zanqkhawf, aqcawq jabu jadoer gar yadaq khawf, aqcawq nae noeqteq gar yadaq khawf, Maqlir-euq daefzir aryamq tiq yamq tsaqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer yawf-anr ciqgor mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawfni nuima taqnyir-awr, nuima taqawq-awr nae-aer yawdaef daef ngaejawr-aq, Maqlir-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer ciqgor-euq jeq-aer, aqghae-eu jeq-aer, povsaq-eu jeq-aer maqngeur-eu khawf, aqdui-anr tiqjeq dzaq nae Sanqpaq Miqyaer ciqgor laf mae laer ngar jan ma. Arlawq, aqduimaf lawq-eu ghawrpar haw ghae kar-euq, Baoq heughaq ngaq-anr huiqdui dui-eu jeq mrnaeq laf-euq mae. Aqyawf-aq muiqdui shawr duidui-eu mae. Aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq dawq khoertav aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq tiqzir sar-iq tiqzir jav-eu mae. Aqmeq. Haleluya. Maqlir nar heulof jaceuq nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer mae. Aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq-euq khoertav aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqzir sar-iq tiqzir jav-eu mae laer aqyawf heulof-aer nuima-anr jan lafkhoer hageuf taq-euq mae. Teumirnae aqcawq nae taqnyir gar yadaq khawf, aqcawq nae taqteq gar yadaq khawf, aryamq tsaqlar ngae Maqlir-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer ciqgor gar yamawr ngae, zanqdui dui ler paq ghae mae. Arlawq, lafov paw dui maqpar haw ngaejawr-aq, aqyawf-euq aqlaf nae baoq huiq-eu jeq mr-euq mae. Yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf geuf-aer nuima huiq nuima manr-eu tsawrhaq-anr aqyawf lavbyav-euq mae. Sharnoeq sher nyir deuq, yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf geuf-aer yawqha-euq nuima huiqmawf manrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer lavbyav baqdanae, pyurshuir arnav pov nya taqtaq-iq, zaqsiq tsawrganr arnav anr taqtaq-iq, guiqlanq dawq arnav maeq nya taqtaq-iq, kawryaeq kawrtae arnav car nya taqtaq-iq, danrghanq arnav diq nya taqtaq-iq, dawqcar arnav car nya taqtaq-iq, Arnav-aer bymr taqtaq-iq, sanqbof tserdar anq taqtaq-iq, bawrya taqtaq-iq, yawfjir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq maqpyawr-a. Hawq maqya dzaq laer ngar aer maqngeur. Hawq-aq ya dzaq taef-a. Aqjeq mirnae nga, yawdaef khardaef khoer hawq ya dzaq taef-a. Aerkhawf yawqha-euq yawfjir nuisar maqghov-a. Yawqha-euq yawfjir guiqlanq maqpyeuf-a. Guiqlanq pyeuf laer aer-eu ghaq yawfjir lafkhoer nymrsanr aqda aqyuif geuf-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq-anr guiqlanq sharnaeq-eu, heu tiv lafkhoer daef-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Maqli daefzir nar yamir ya guv ya pyeuf taq-euq khawf Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-awr daef-euq tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar nya arlawr. Aqduimaf par-awr kar-euq aqyawf sanqpaq deuq-anr aqyawfmaf-euq nuirmanq-anr nae ciqka-awr khanqsaer maqjav-eu tsawrhaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-euq mae. Aqyawf maeq-eu shuf-eu tsawrhaq-anr yawmuiq deuq tiqdaev bidzaq-awr, smrmuiq smrbaw deuq-anr yawqngaef yawqkuq-aer bidov ir-euq mae. Aqyawf aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq-anr aernaeq taq-euq lof-aer, Aqbyaqhaq-anr nae aqyawf-euq oeqpaq oeqma-anr mqmaq maqbyav zarzir maqngaer ni ghawqshaq gaq ma laer aer-awr, Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav Irsaqleqlav-anr cawba naeq-euq mae. Maqli-aq, Erlirsaqbaer naeq-aer bala smr siq byanni jawr-awr irkanr ghof ir-euq mae. Garkawv heu maeqshi paw uqshoe yawzaq 46 nae laftav-eu gui nar-aq, Maqli Erlirsaqbaer jawrgar dawqdae ghaq ler-euq garkawv boftaq-euq mae arlawr. Teumirnae 56-anr nar-aq, Erlirsaqbaer jawrgar bala smr siq jawr nae yawf ghof ir mae laer aertaq nga arlawr. Uqshoe Maqli nae aqyawf-euq maeqboeq nae gui ghae-euq teu, Sanqpaq Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawqma sarjax bif-euq khoer, Maqli-euq daefzir-anr khawf byanle gar yamawr nga. Dawqma sarjax za-euq tsawrhaq deuq-aq, dawqma sarjax-anr ghawr zifdan ni yawdaef yadaef-eu mae. Aqmeq. Tawrmawr-iq aqdui-euq daefzir lafkhoer jir Miqyaer-euq dawqma sarjax za-euq ghae ma lor. Miqyaer-euq dawqma sarjax za-euq ngeur nar, khoermq-anr noeqtsov taq-awr sarjax zifzif-aer daef kar-eu. Maqli-euq daefzir lof-aer Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir, Miqyaer-anr taqhuiq taqpoeq nya-eu daefzir pyeuf nyani nuima lavsav kar-euq. Maqli daefzir lof-aer aqcawq nae ja bu ja doer gar, aqcawq nae taqteq gar, aqcawq nae naqgha-euq gar yadaq-euq khawf, aqcawq nae janrdoer-eu gar yadaq-euq khawf, arnan-anr yanq tsaqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq daefzir pyeuf nyani, aqdui daefzir khawf nuima lavsav kar-euq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, Yaqkov sanqbof-anr heulof-aer boftaq gar yamawr mae. Yaqkov yawhuiq 4 yawzaq 10-anr heulof-aer boftaq nga. Arlawr, Yaqkov yawhuiq 4 yawzaq 10-anr heulof-aer boftaq nga. Aqduimaf hawkar-eu. Yaqkov yawhuiq 4 yawzaq 10-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni jawr-awq. Aqyawf nawq-anr taqhuiq taqmanr laf taef-a. Haleluya! Aqkaq Jarlif-anr nar, nuima nanqyuni jawr-awq laer aertaq nga arlawr. Aerkhawf manr Jarlif nar heulof maqboftaq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ဘုရားသခင်ရှေ့တော်၌ ကိုယ်ကိုကိုယ် နှိမ့်ချကြလော့။ ဒို့ပြုလျှင် သင်တို့ကို ချီးမြှောက်တော်မူလိမ့်မည်။ Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi yawqha yawqha taqnyir-awq. Heulof-aer janr nar, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ciqhuiq ciqgor laf taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Aqdui-euq daefzir Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi Maqli-euq daefzir lof-aer taqnyir taqnyir-aer yawdaef daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ciqmanr-aer daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr-euq lafkhoer laqkhaq caer kar-eu. Heulof-aer ghae nar, arnan aryamq tiqnan keuvlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr ciqhuiq ciqgor naeqlaf taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsof ngae-eu jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf deuq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq-anr nawq laqkhaq caerluf nar, nuisar jeq taef mae. Yawhaiq lafkhoer nawr jawr-eu mae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae